Lift up the trumpet and loud let it ring. Jesus is coming again. Cheer up, ye pilgrims, be joyful and sing. Jesus is coming. Jesus is coming again. Na ito'y titimek tinamdama, may sa timek, ang mga ipugpukaw, ani Apo Isus, umay manen, agsagana ka sumabed ken kuana, keperendigem tindalan na. Naimbag nga oras siyo gagayem at timanen nga sumangbay ti programa Timek Tinamnama. Manggiganan ita ti inem mapulo kiti nem nga pagpagilyan. Nagyamang kami tadakay pala dita. Daytoy ti gayemyo ti radio, Pastor Vic Ariola III, kumagkablaw kada kayo iti daytoy ngaldaw. Ti programa Timek Tinamnama, ipapay kada kayo akas panagministro ti Our Great Hope Today Ministries. Manipod dito'y Loma Linda, California, USA. Isagsagot da iti programa Timek Tinamnama. Agapu kadagiti gagayemyo, kakabsatyo, ken kakabagyanyo akamkameng ti Seventh-day Adventist Church. Ti programa ti Timek Tinamnama, may sa daytoy nga paset iti ministry ti Adventist World Radio, ken kastamet ti Hope Channel International. Sapay kuma ta mangted ti inspirasyon dagitoy programa nga may danon kadagiti pagtaengan yo iti tunggal lawas. Ket ita kararag tayo. Diyos mi amanagayat unay nadanon manen ting kampanagadal kadagiti nasantuan asasaw. Ikan na kami tinatarnaw nga panakamo. Tapno dagiti nakudrap apang panunot mi malawlawaganda babaen. Kadagitoy panakailawlawag itinasantuan nga surat. Tapno da kami apo maaywanan ti pamati, may dalan kami tinaldawaldaw,
mapagbaligyan mi digiti umay nga suot ken adu nga padas ti pamati tinaldaw-aldaw. Agyaman kami dati Diyos mi nga managayat unay nga isu nga mangidalan ken adda nga mang salaknib kadagiti amin nga panakadadael ken uray pay ti panakapirdi ti pamati nga isu iti kabusor adda po nadangkes nga mangwagwag dagiti pamati mi tapno sumyasi kami ken ka ngem hamin to aramiden apo tadada dagiti agtakder a kinalinteg agtakder a sursurong kati sunto da iti kaditi mangidalan tada kami kadagiti kamudyan ng aldaw ti panagurure mi ti dandanin panagparang ni Apo Isus agyaman kami ti panamamindisyon mo da iti nga adal itinagan na po may Isus. Amen. Ken amen. Adalan tayo ti daytoy nga oras ti suheto nga napauluan ni Jesus ng TED iti pagwadan ti bautismo babaen ti panakaipabatok. Adu dagiti tattao nga kunada haantayon nga suruten ti bagbaga ti Biblia masapol nga praktikalen ti panagbautisar o manayin da di sapsapre kung natay pay na kwa. At dapat ti maysa nga pamautisaren dito yung Amerika nga long distance telephone call. Bautisaran na kan ni reverendo. Ijay telepono. Kasta ka diti bagati na santo nga surat. At dapat ti nakita nga binautisaran da dagitay petals iti rosas, petals of roses. Ngay so, in sapsapri dalatan di tao, sana ko na bautisaran ka itinagan ni anyan nga simyasi dagita nga sursuro manipod iti pudno nga ibagati Santa Biblia nga ni Jesus ng TED ti pagwadan, ti bautismo babaen, ti panakaipabatok. Gagayem ken kakabsat. Ti bautismo wenno bunyag, ti nakenruar nga panangi panayag, iti papatay ken Kristo. Amuyo ti nailubungan ken nainlasagan a biag, masapol nga may lansa ken Kristo ket ti baro abiyag ken Kristo ti agtultulayon nga mapadasan iti barbaro a Kristiyano. Bueno, ipakita ti panakabautisar ni Kristo. Ti kinanasken ti siserek iti daytoy nasantuan nga ordinansa. Han kumang iyalang-alang tayo wenno nalag-anlaeng ti panangi papantayo iti bautismo. Ang kumalipatan iti dandani ako nagraduar nga pastor. Ketapan kami ti maysa nga lugar, maysa nga probinsya di Mindanao, tapno mapang kami mga kasaba kadagiti lugar sa diay. Adda kami DJ Cotabato, may isang probinsya ti Pilipinas. Kaya't kalpasan ti makalawas ngingkam panangas kasaba, panang balay-balay, panang ti panangiyawat, ken panang lukat ti desisyon kadagiti tattao ngay maymut nagdingdingeg kada kami nga nangas kasaba. Timtengen iti kaskasaba. Idalpasen day takas kasaba umay mutten ti malem ti panagbautisar dagiti kandidato nga imawaten ti kinapudno. Agbalinda na kamkameng ti Seventh-day Adventist Church. Aday di 20 nga karkararwa iti dayta nga ili nga nagbautisar. Napang kami ti maysa karayan. At da nga ininot nga nabautisaran dagitoy nga ngayangay
Naging ganang amin dakat na bautisaran. Kabayatan nga manaramid iti ordinansa di bautismo. At dadat at tao nga aglalaaw wano agkakatawa ket at dadayjay panang babalaw da ken luklukwin da. Iti dayta apa nagbautisar. Nabartek da gaminen di damo ter aramidan da. Ngem amuyo asideg da iti dayjay lugar nga pagbabautisaran. Ket gaputa naulaw dan gaputi arak ket padasen dan nga suruten a pagkakatawaan ti panagbautisar. So dagiti dua nga bartek ala agkakatawa da ket impadas namot nga bautisaran iti pada nga bartek. Amo iti napasama kakabsat. Idi naramid dayjay immay ti panagbalaw dagiti nga nabartek a kakadwada. Ta nagpukaw dalatan iti danom. Nakita yo kakabsat. No paglalaawan tayo, pagkakatawaan tayo, ti ordinansa, iti bautismo, ilunod na tayo ni Apo Dios. Dusain na tayo ni Apo Dios. Aging gana nga pimano kami dahil nga lugar. Sigon ti kuna, dagiti mangitorturay ti barangay Didan nga nasapulan. Dagiti dua nga nabartek, napadasen da nga pagkakatawaan iti pamautisar. Ket kinunada, narigat gayen nga rabrabaken tayo, uno pagkakatawaan tayo dagiti nasantuan ako kwa ni Apo Dios. Gagayem ken kakabsat. Apay adinawat ni Jesus abautisaran idin Apostol San Juan. Apay kunana di libro ti Matthew 3 versikulo 15. Basahin tayo man dayjay kakabsat. Libro iti Matthew kapitulo 3 versikulo 15 kinunana ngem idi simmongbat ni Jesus kinunana ken kuana. An namungam ita takas ti may paay kada tayo amang tungpal ti amin na kinalinteg idin ta inanumungan tayo ida. Gagayem ken kakabsat. Umay dahil panakabautisar dagiti tattao ni Apo Dios. Ket nalawag ako naen ti libro ti Matthew 3 versikulo 15. Sa kinunana an namungan ita takas may paay kada tayo ti manakatungpal ti amin a kinalinteg. Mas may sa amin may sa dati nga panakatungpal ti kinalinteg. Iti panagbautisar kakabsat. Iti panakaibangon dagiti adalan amapan ti so amin nga lubong kadagiti nagkauna nga sigsiglo. Anya tinaybilin kadakwada nga aramiden da. O tapno bautisaran da ida. Adda kadi pamaneknek ako na nati kasta Pastor Ariola adda. Nabasahin tayo di Matthew 28 versikulo 19 kunana in kayo nga rod ket pagbalinenyo nga adalan dagiti amin nga nasnasyon. Abautisaran nyo ida tinagan ni Ama ken ti Anak ken ti Espiritu Santo. Nga isursuro yo kadakwada nga aywanan da dagiti suami na bambanag nga imbilin ko kada kayo. Ket adtoy adak kada kayo nga agnanayon aging gati panungpalan iti lubong. Nalawag dito yung imbilin ni Apo Diyos na mapanda ti so amin nga lubong na ibilin kadakwada nga aramiden da tapno bautisaran da ida. Matthew 28 versikulo 19 kastamet iti 20. Anya ka di iti itakderan ti bautismo. Ala kakabsat no saan nyo pa nga nawatan ti nauneg nga kaipapanan ti bautismo isu daytoy. Itakderan ti bautismo ti ipapatay ken panakaitabon ti daan a kinatao ken panagungar
iti kinabaru, iti panagbiag. Babasa dahi tayo Roma 6, versikulo 2, 3, and 4. Anya pa iti takderan ti bautismo? Iti Galacia 3:27, kunana to'y panangikawes ken Kristo ken pagbiagan na iti uneg. Halang iti ruar. Ora pa iti uneg. Iti panagbiag tayo. Makita dayta na panagbalbaliw. Dayta ti itakderan ti bautismo. No awan ti panagbalbaliw tayo, ket saan tayo pulos paydalan ken ibatan dagiti pet-pet-petan tayo, ragragsaken tayong aramiden nga basol. Intun ko natay nga agbautisar kas nga tayo lang napan nagdigos. Taumot pa nagbalbaliw. Isumot lata ti panagsasaw tayo. Isumot lata ti ugali tayo nga mangpadpadakes. Kadagiti sabsaba. Isumot lata dagiti panagbisyo tayo nga hantay mo't ngayon ibatan ida. Kakabsa. Itakderan ti bautismo ti panakaikawes. Iti baro a panagbiag. Nga ni Apo Isus ison ti agbiag. Isot na ilan sa saanan nga siya tapno maadanak. Dayta panagbiag. Anapasanto ken ni Apo Isus. Adda kadi ibaga. Tinasantuan nga surat awagas ti bautismo. Tinasantuan nga surat kagayem. Apagpagisu nga iladawan nati panakatay, panakaitanem, ken panagungar ni Apo Isus. Inton may pabatok tayon iti danom, natay tayo ken Kristo. Inton may yaon tayo manipot ti danom, umay ti panagungar tayo ken Kristo. Ada talo abanag na maaramid iti panakabautismo ti maysa a Kristiyano. Umuna, may pabatok. Ang nga sapsapri, saan nga telepono, i-call up mo lang, uno i-text mo. Haan nga panangi sapsapo iti bangbanglo, saan? Naipabatok. Naipabatok ni Jesus. Kaiso dahi tati ulidan tayo kakapsa. Ako na yun ti Matthew 3:16. No nagbautisar ka idi kat sapsapri lang, uno basit lang adanom, hang ka naipabatok. Ang apudno nga pa nagbautisar dahi ta. Bible baptism. May sa ti kunana to'y immersion. Iti Griego kunana baptizo. To deep. May pabatok. Kakabsa. Amoy di aramid 8:36 ken 38 kunana to'y nabautisaran ti yuno ko ti adu nga danom. Kunana nya pelatar aramidin tayo. Itet kun ti biag ko. Iyawat kun tapno mabautisaran. Iti yuno ko nabautisaran iti adu nga danom. Kunani daydi di Pilipo, kunana adda tayo dito, adda danom niya pala tararamidem. May ipakita garod nga nagbautisar. Itayan iti danom, uno waig, uno karayan. Ti may katlo, panakay kalit, ti tanem, ti danom. So, di Griego ko na baptizo. Kahit na so, di baptizo, may pabatok. May pabatok. Adda kadidigiti masapol nga aramiden iti agtarigagay akapsat ang mabautisaran ti barumanen a panagbiag. Adda. Adda upat nga dang. Umuna nga dang masursurwan. Matthew 28:19, 20. Hangkang agbabautisar no hamo pay ammo dayay pamati wenno kinapudno nga na mo masursurwan ka, agadal ka. Ada dagiti tattao ko nada, bautisaran akon. Ta makas asawa ko, ta asawaak man na membro ti iglesia da.
madamdaman ton dayta panagadalag. Ang nga pudno dayta kakabsat. Ang nga pudno, mapanagbabawi uno mabautisaran. Masapol nga masursurwan. May kadwa, masapol nga dayta nga tao nagtarigagay nga mabautisaran, mamati ti Ebanghelyo. Marcos 16:15. No nga mamati ti Ebanghelyo, no mapanagbautisan na panlaing nagdigos. Tas anamot nga pagbiyagan na diya kinapudno nga inawat na ay kasabat na santon nga surat. Saan, kakabsat? May katlo, masapol dayta nga kandidato agbabawi. Agbabawi. Aramid 2:38. Marik natay kumaday ta nga panagbabawi tayo. Katagiti naglabas, abas-basol nga intay pinadasan, iti daytoy na imbasulan a panagbiyan. Kiti may kapat, amasapol nga ramiden, ti may sagtarigagay nga mabautisaran, kini Apo Jesus, si ayat nga agbalin nga adalan. Hantay lang nga dagiti nagnagan tayo DJ libro. Umanayin nga kuna tayo, nagbautisara beten. Datinagan kon iglesia, sa Batista akon. Nagditay ammo nga dayjay panakay surat tinagan tayo di libro ti iglesia. Hanga umunay dayjay ti panakay salakan mo. Ti parabor ni Apo Jesus. Dayjay panagtalinaed mo ta kunana dagiti agtalinaed ti matungpa ti panungpalan isukan niya. May salakan to. Masapul agbayin tayo nga adalan. Masapul nga agbalin tayo makipaset ti panagministro ti simbaan. Adu dagiti tattao nga agbautisar. Mamiiluda lang nga mapanti iglesia. Umuna, into no anya, agasawa da. May kadwa, into nagbautisar da, sipudnan, handag subsoblen. Ano dyan may katlo, inton may panen di lungundan, no nataydan, nga may pandan di iglesia. Hantay ururayin, day jay kakapsan. Takunain, ti libro ti Matthew 28, 19, and 20, no tarigagayan tayo ti mabautisaran. Iti pudno nga iglesia ni Apo Dios. Si ayat tayo nga agbalin nga dalan. Active members, active disciples, ti iglesia ni Apo Dios. May ti saludsod, kadagiti sumagmamano nga bulan nga panangas kasaba tayo, kadagiti na duma-duma nga lugar, ito'y lubong unada, mabautisaran kadi, Pastor Ariola, dagiti babasit, ngububing. Timbaga kadakwada, no mabalin, ida nga masursurwan. Ket dagiti naganak kadakwada, ket Adventistadan, ket tarigagayan damit amay suro, babaen, iti sursuro ti Biblia, mamati, iti kaskasabat Ebanghelyo, agbabawi, digito yung anak, ket sayat damutin, tagbali na kamkamang numapay ubing da, alakat walo ti tawang ko, di nagbautisara. Hanggoy libak dayta. Ngem na sursurwanak kakabsat. Ngem no digiti tagibi, kakayanak, kakayon nga bautisaran, awan ti suro ti Biblia nga kasta. Mabalinda nga may talaga kini Apo Dios, akas kunayan to muna nga Samuel 1:11, ngem saan da mabalin ang mabautisaran. May talaga da. So kung kuna tayo nga child dedication. Pastor Ariola, kung ti may sa akabsat, ati adu nga panpanawen pimanaw iti iglesia. Nagbiag ti kinadakes, ket imay di kaskasabak. Ket kinunana, mabalin ka di ti agri-baptize. Mabautisaran manen. Mabalin! Tadatalulay nga wagas kakabsat mo apay nga agri-baptize tayo. Umuna, no kayat tayo ti mangrugi manen ti baro a panagbiag. Mabalin ti agri-baptize. No kayat tayo nga irugin ti baro manen a panagbiag. May kadwa, tapno ti bautismo may sadayta nga pangagas ti konsensyam. Tinton may pabatok kan ti danom, anyaman dagiti dadagsen ken bidot ken dakas nga raramid mo, may batok damin
may pabatok dati danom katay nga konsensya maagasam tapno nagbiag ka. Tapno nasalon at ipanagpeg mo. Ana espirituan ti may katlo kakapsat. No adda barbaro a kinapudno. Akas kunaen ti aramid 19 versikulo 1 ken 5. Isurat yu dayta, aramid 19:1 ken 5. Inton adda baro nga kinapudno nga kayatay nga pagbiyagan agsipud ti naglabas hantay na pagbiyagan dagita kinapudno. Kinapudno may papanti Sabado. Kinapudno may papanti panagtaraon ken panagbiag ana Christian one. Dagiti pampanag nga santay pa nga inibatan kadagiti estandarte ti iglesia. Magsipud ta arakupon tayon dagiti sursuro ni Kristo ket kayat tayon ti agbiag ana santuan. Mabalin ti agrebaptize. Di ka kadi palubos gayem. Ti Spirit Santo asumrek ti puso. Idinto ta sigagagar apa makipagmaymay sa ken katapno maaddan ka ti baro apa nakayanak tapno makastrek kanto ti pagarian ti langit. O sang kapay nga nagbautisa ket nabayagan nga orayan ti kanito na ni Apo Isus ayaban na ka mapangkaket kwa. Hamon itong tungkwa. Ti basol nga saan nga pakawanan ni Apo Isus siya panangitong tungkwa tayo. No amutay nga naimbag kasantay nga ramiden. Basol mga pakawanan ni Apo Isus. Basol nga igaggagara, amutay met. Tapnulain ko na ni Apo Isus no kahit mo ti sumbrek. Iti pagariyak, agbautisar ka. Gayem, awawisan na ka ni Apo Isus. Kahit madamat na kiti bidtot mo. Kahit mo nga agasan ti konsensyam gapo ka dagiti adu nga basbaso. Naiwawa ka kahit mo manan ti mangrugi ti baro apa nagbiag. Wala dati kiti sursuro at kinapudno manaamuam iti daytoy naldaw. Mapalin mo ti mapan ka ni Apo Isus. Ibagam ti panglakayen ken ti pastor ti distrito. Ordinado nga pastor. Ket bautisaran na ka. At na may salakat ka. O Diyos mi, managayan. Anyan nga nag-imbag na gito yung ad-ada. Na mangipakita, Apo, ay ayaten na kami pala ni Apo Isus. Ikan na kami ti gundaway, ti maudi nga tsansa. Ti panakapabaro dahi ti nga bihat. Tapno mabautisaran, itinagan ti Ama, ti Anak, ken ti Espiritu Santo. Maribaptize at numaadaan man ti baro nga panakaagas ti panunod. Baro nga panagrugi ti panagkristyano. Ken panangpetpet dagiti baro a kilawag ti kinapudno. Na naamuam ken naamuak kadagiti ngalda. O Apo awatem kadi daytoy akapsan. Agdesisyon nga umawat ken kababaen ti bautismo. Agtrabaho kababaen ti Espiritu Santo ken kuana. Tapno sumurot kitagkamkamang tipudno na iglesia kas kunayan tinasantuan na sukat. Agsipod na dinawat may amin digitoy. Tinapateg anagan na po may Isus. Amen. Amen.